Тыа сиригэр ынах сүөһүнү элбэтэр тула элбэх кэпсэтии барар, сүөһү боруодатын тупсарыыга судаарыстыба таһымнаах үлэ ыытыллар. Хаҥалас улуун Үөдэйигэр Виталий Кузьмин ынах селекциятынан аҕыс сыллартан дьарыктанар. Ой, молодец! Виталий Евстафьевич ханнык боруодалар булкуйдахха таһаарыылаах буолуо этэй диэн оҕо эрдэхпиттэн саныырым диэн кэпсиир. 30 сыллааҕыта Ягы кытта галерея боруодата ордуктар диэн дьарыгыран саҕалаабыта. Хрущев саҕанан аан маҥнайгыта били Хрущевыҥ баллаары манна хайдаах туох бөҕөнү ыыппыта дии. Билиҥҥи тылынан баллаанан то реклама диэн буолар буолла. Ол курдук гынан каждый везде плакат бэйэтэ суруллан «Догнать и обогнать Америку по производству мяса и молока на душу населения» диэн. Вот. Бу Саха сиригэр тымныыны тулуйар. Итиэннэ именно бу биһи аспытыгар үөлбүтүгэр, биһи условиябытыгар, биһи региональнай особенностьпытыгар кинилэр тулуйар, үөскүүр, тиллэр гына. Анал үөрэҕэ суох тыа олохтооҕо аҥардас бэйэтин баҕатынан санаатын ситиһэн, 30 сылы быһа ураты ынах сүөһүнү иитэн олорор. Саха сирин климатическай услуобуйатыгар саамай сөптөөх диэн ааттыыр. Тэҥнээн көрөр буоллаххына, обычный бу традиционно обычный сүөһүлэр буута холобур 2 пуут буолар. 32 кило. Бу сүөһүлэр диэнэ бу бургунас киэнэ үс сааһыгар тиийдээнин 65 кило буолар буута. Оҕус киэнэ 75-кэ тиийэр. Холо бу оҕус киэнэ 128 кило буолар. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга улахан болҕомто ууруллар, элбэх үп-харчы кутуллар. Арай бу сайдар суолбутун Үөдэй олохтооҕо Евстафьевич 30 сыл анараа өттүгэр булбутун билбэккэ сылдьар буолаайбытый. Саргылана Ильина, Александр Юрков, Саха телевидениета, Хаҥалас.